Vnvm vchvngrì svng pà mvrà dèyaq gø Galati lèga 21 ciq mvshǿl kèní Gvray mòngkà tiqlvng mvngūshìlv́m waí. Góngsha bv̀nlì rì nø dèdè chapdap yv́ngshì we yarì íe. Neza nø me we, nø̀ wú we, dvzí nvchá lèò we yarì íe. Vzv̀ng kaq ngàí vgám dvtú yv̀ngshà dø tiqdvchá akvt gø ngàí namaq svng vgám dvtúìe. Yadø í pv̀n wá mv̄nshì rì nø Gvray móngdàn vpvt mvlúnshì. Góngsha nøt zang we svngrì dòng taq zv́ngshì we angkvt angkvt dvbung lú ngò we pàrì íe wa we mvme pv̀n Galati vsvngrì kaq dvzv́r Poloí pvnà bǿà. Welòng dvtut vrá wa we nø dvzí nvchá vlèò we, dvzí nvchá vlèò we wae. Yalòng svng mvrà íe wa nø shànshér lègaí shvngøt we vsvng tiqmaqí nø mvrà íe mvlá nò we v̄le. Dvzí nvchá vlèò we nø vléshìlv́m yv́ng svng vdè svng dvjá rà we dvdòr rà we tiqpv̀n íe. Wervt chá vle dø màdvzìnlv́m vyáshì rà we dvzv́r Poloí shø̀n yà ngà. Dèni nøngmaq gø yalòng tiqkàla ram nø dvshat mvyǿng we nø nøngmaq dvzìn lú ngì dvgvp màléshìlv́m tiqkàla shǿn mvyǿnge. Nv̀mlat tiq nø Gvray bø̀ng svng zø̀m nø wawa dø màdvzìnlv́m vyáshì ràe. Yalòng nø dvrá lvga búngøm 20 tut 7 ciq taq gø Gvray gvsvngí wedø shø̀n yà ngà. Vrá ní nø Gvray angcèrì shǿn màdu we nǿm tuqkàrì shø̀n weí màdvzìnlv́m rvtnø gø vyáshì ràe. Epesu lèga 4 tut 29 ciq taq gø v̄le. Shø̀m taq nø Kristu rvcv́ngcèrì vjàng laqyà mø̀í we mø̀rshv̀m angpv̀npv̀n shvmvtshì nø màdvzìnlv́m vyáshì ràe. Epesu 5 tut 15 ciq taq gø wedø v̄le. Bì taq nø angpè angmè nvng shaqré shaqtvngrì dvgá tiqdv́ng vsvng kaq màpǿ we kàrì shø̀n weí màdvzìnlv́m rvt vyáshì ràe. 1 Timoti 5 tut 17 ciq taq gø dvzv́r Poloí wedø shø̀n yà ngà. Vrá pvngwà taq nø vsvng kaq yùm we vyà we kàrìí màdvzìnlv́m rvtnø gø yáshì ràe. Epesu 5 tut 25 ciq taq gø wedø v̄le. Chuq taq nø vsvng kaq dvshá dvcø wa we vsvng kaq yv́ng mvtv̀mvm we kà shø̀n weí màdvzìnlv́m rvtnø yáshì ràe. Nøngmaq dvzì nì we, dvzì nì we dø íe nø jø̀ngjǿng wàì we mø̀í lv́nshèì má màshá. Yadø dvzì nì we, dvzín màdu we taq dvzì nì we yarìí nø jø̀ngjǿng nøngmaq nø shagóng nøt níe dv́ngkéì nø shagóng nøt cv̀n svng í dèzá rì we tiqpv̀n íe. Gvray angcèrìí mvrà wàlv́m, Gvray kèní vléshìlv́m, nøngmaq svng dèdò rì we, nøngmaq svng dèlø nì we gø tiqpv̀n íe. Wervt nøngmaq nø chá le dø màdvzìnlv́m rvtnø gø yáshì ràe. Vsvng nøt zàlv́m, vshvtlv́m bungsháò we dvzín kàrì mvshø̀nlv́m nøngmaq gvzá yáshì ràe. Yadø í pv̀n wá mv̄nshì mvdv̀m yv́ngø dvtanshaq pv̀nrì svng wá mv̄nshì gǿ nø Gvray móngdàn vpvt mvlúnshì wa nø pvt tut shø̀ nò we íe. Galati 5 tut 22 ciq kèní 23 ciq gvrø̀lv́m íe. Shànshér pvlàcè angshí mv̀ng nø shóngnøt, dvbùnøt, mòngzv̀lnøt, nøt yv̄ng nø mvkok dvdí nøt, nøt shvlá nøt, nøt tǿngkv́m vrv̄m nøt, nøt køn nøt dègóng øp dv́ngshì we yarì íe. Yadv́ng pv̀n svng vgá mò we dvrá nø màvl. Yayv́ngø shànshér pvlàcè angshírì dang shø̀ nò weí nøngmaq shvngbe svng dvshat we kàrì vrá dvdvmlv́m waí. Rvcv́ngcè tiq gǿ vdòng taq Gvray ang pvlàcè v́l dìng we shálv́m shvkse gø̀í nø kv́m vsvng tiq gǿ nøt vdòng kèní dvtánshì long we Gvray ang nøt laqyà rì svng dvtà nò we tiqpv̀n íe. Shànshér pvlàcè nøngmaq vdòng taq vl yv́ng kèní shí long we angshí nø shóngnøt íe wae. Shóngnøt yalòng nø Gvrayí rvgaq tv̀m vsvng kaq shòng daqì we shóngnøt íe. Mvrà vl vsvng rì dvhø̀ taqø té mvrà vl gǿ svng Gvray shóngshì we shóngnøt íe. Vdè svng ngv̀nshà wáshì gǿ svng mvré zāò nø shóngshì we shóngnøt íe. Mònggàng vsvng í dv́ngte svng tiqdvchá rìn vrá shóngshì we Gvray gvsvng shóngnøt íe. Yalòng nø Gvray ang shø̀ngmang tiqpv̀n gø̀í nø gvrar pvlàcè taqkèní cúnshì we rvcv́ngcè gǿ ràmí Gvray gvsvng mø̀rshv̀m mvdøng lòng dvtànlv́m gø tiqpv̀n íe wae. Vrá nø dvbùnøt wae. Dvbùnøt wa lòng nø Gvray jejú rvt kv́mnøt taqkèní dvciq lvpat gø̀nshaq chutchv́ng lún we vsvng tiq gǿ cúnshì lòng shaq nònggùn íe. Wervtnø dvzv́r Poloí kàngpè dòng kadvgvp gø dvbùlv́m dvshat we kà angkvt angkvt shø̀n yà ngà. Gvray ang pvlàcè nø kv́m vsvng tiq gǿ vdòng taq vl daq kvt dvbù lòng dv̀nzø̀ng nø dvbù mø̀rshv̀m lànglàng gáí cúnshì lo long we íe. Vrá nø mòngzø̀l nøt wae. Dvbù nøt nvng mòngzø̀l nøt nø tàtut nø vzø̀m vtø̄me. Rvcv́ngcè tiq gǿ vdòng nøt taq dvbù nøt dv̀nzø̀ng nø mòngzø̀l we svng wae. Yalòng nø Yesuí dètuqwa daqshà nø èlá ngà daqshà lòng íe. Yesu Kristuí mvrà dvkà waqā nø mvrà kèní chv́ng bǿì rvtnø nøt vdòng mòngzø̀l we, Gvray nvng vrv́m vrá lún bǿshà rvtnø Gvray kaq kv́m we svng í dv́ngte dvhø̀ taq gø ngv̀nshà wàlv́m màvl angnvm angchv̀ng wa íá mì rvtnø dòng mvcv̀n taq dvbù nø mòngzø̀l we svng wa we íe. Yashø̀m lòng nø Gvray taq vl we angò shø̀ngmang gø vl daqe. Gvray nø shóngnøt dvbù nøt mòngzø̀l nøt gø íe. Yalòng nø pvlàcè taqkèní kv́m vsvng tiq gǿ vdòng taq vl daq kvt vtv́ng lap svng shǿngwvt dø tǿr boqshì nø wvt long we angshí rì íe. Vrá nø nøt yv̄ng nø tø̄nshì nøt wae. Vsvng í lévt we nvng vrè dvki yv̀ng vhǿmshìøt kvt tvlē mvteqshì vsvng mvrà chutnāò we nvng nøt yv̄ng we, Gvray dv́nkà svng nøt shì yv̄ngshì sórí cāò we, akvt dvbùlv́m lòng mvdv̀m dvgáni kàngpè zida lòng svng téwa vlǿmshì nø nøt yv̄ng we, yarì nø shànshér pvlàcè kèní svng tiq gǿ vdòng taq shí long we angshí rì íe wae. Gvray mòngkà taq lúnnøng we vnvm vchvngrì svng oqà íe. Shànshér pvlàcè kèní shí we angshí yarì nøngmaq kèní gø laq dvtánshì long. Nøngmaq nø Gvray angcè íshà we vsvng í gø èsháì nø vsvng nø dèrvt nø dvbù we nøt shø̀m we tiqdv́ng vsvng í gø laq lún lú ngò.